Faatalofa atu i lenei taeao i le aiga o le Atua i tafa e fia o lenei kelope. Fiafia e faatalofa atu i le Taitai Aoao o le tatou galuega, le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Samoa Tutoatasi, Pasalaimoana Uilipapu ma le Faletua. Le gata foi lea o le teuoloa le susuga ia Pasaui Tualagi, Ata Tanuvasa ma le Faletua ma le Aiga. Tainane le mamalu faamataifia o Taitai o Matagaluega, ia se i oo lava i le lavaloa o Matagaluega e taitoatasi i totonu o le galuega a Samoa Tutoatasi. Faapitoa foi ona faatalofa atu nai o tatou uso o aafia i le faamai Matagaluega i Kuiniselani, ia ofo alofa atu ma manatua pea outou i talosaga. Le gata i lea o nai o tatou uso i Kalifonia, mai lava i Taitai o le Matagaluega se oo i le loaloa, e le faagaloina outou i talosaga. Tainane le mamalu maualuga o le tatou galuega, ia ua alafai foi faanuga lelei lenei taeao fou le aso 16 o lenei masina tatou te viia ai ma faafetaia le alofa o le Atua ua toe taitaiina mai lo outou soifua ma so matou ola. Avea le afioga a le Atua i lenei taeao i le leoleo taeao faatulagaina o le tatou galuega, e toe faamalosia ai ma tapena ai tatou, ma tatou mautinoa mai loa le maualuga o le alofa o le Atua i taimi faaiu o le soifuaga ua tatou i ai. O le au faia le tatou tatalo, lo matou Tama e o i le lagi, a o sauni lau fanau e faalogo i se feau o lenei taeao fou. Alofa le Atua fesoasoani mai ma faamatala loto i finagalo mo matou faamoemoe, ina ia taua au afioga e tapena ai matou taimi faaiu o le soifuaga, a o lata mai lena taeao e matala ai le lagi ae e afio mai. Faamanuia le Atua i au afioga ma le faafofoga a lou nuu i lenei taeao, ona o oe Iesu ua ole ma o matou tatalo atu ai. Amene. O le mau autū o lenei taeao i le tatou leoleo taeao, maua mai lea i le tusi a le Aposetolo i le Ekalesia i Efeso, a o lona mataupu e 2 fuaiupu e 8, o le a ou faitauina. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua. O le upu lea a le Aposetolo i le Ekalesia i Efeso, na taumafai e faamatala atu ai le faaolataga o le fanau a tagata mai le agasala. Le soifuaga na leai se faamoemoe, tupu ae le tagata e tupu le natura o le agasala, ma lona taunuuga o le oti ina ua sese o tatou uluai matua. Ae o lona alofa lea ma lona matagofie ma lona lelei, lea fai mai le aposetolo o lona alofa tunoa, o le alofa fua e lē totogia, ua faaolaina ai i tatou. Faaola faapefea i le alofa tunoa? E ala i lo outou faatuatua. Peitai, fai mai le faaiuga o le mau, e le o se mea mai ia te i tatou. O lona uiga e le o se tatou mea ua maua, po o se mea ua fai e tatou, a o le mea na foai mai e le Atua mo le fanau a tagata. Taeao la lenei, ma ou te manao e faamanatu, so o se Ekalesia te faalogo i le upu lea o le fanau a le Atua, o tagata o le Atua, o atalii o le Atua, o le autau a le Atua. Ma ou te manao i le taeao nei, le aiga o le Atua, le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai, o oe o le fanau a le Atua, o le autau a le Atua, o e ua totoe, le remnant, e iloa i mea e lua, e le gata e tausi le poloaiga a le Atua po o le finagalo o le Atua, ae o le fanau e faatuatua iā Iesu. Lea la e fai mai le aposetolo, o le faatuatua lea ua faaolaina ai tatou i le alofa tunoa o le Atua. E tolu lava mea taua o le feau i le taeao lenei e faaopoopo mai i le autū lea ua faamatala i le taeao lenei. Ua fautuaina lea o le feau, o le agalelei o le Atua. Se Atua ina alofa. God's generosity. Le Atua matagofie, o le Atua e lelei, o le Atua alofa, lea tatou te auauna i ai, sister. Le agalelei o le Atua ma lona alofa tunoa e le faatuaoia, ua faaolaina ai i tatou. Muamua ua faaolaina, te mea e iloa le Ekalesia ua faaolaina i tatou ona o le alofa tunoa o le Atua. Peitai, e toatele e pei ona ou fai atu e talaalalaga uma tagata o fanau a le Atua, o le Ekalesia a le Atua, o le autau a le Atua. Peitai e fai fua le alofa tunoa. E le aoga le alofa tunoa i tagata uma o le Atua po o tagata ua alalaga o le fanau a le Atua. Aisea? E faalagolago le taua ma le aoga o le alofa tunoa i lou faatuatua. So o le alofa tunoa la lea ua manino, lea tatou te ola ma outou soifua ai, le alofa lena o le Atua, lea ua tatou lelei ai ma faaolaina ai i tatou, tatou aeae ai lea manu aulu. Te savali le soifuaga lenei, a ua e mautinoa ua e faaolaina, ona o le alofa o le Atua. Tele taimi e te sese ai ma agasala ai, peitai, ese le tele o le alofa o le Atua. Ae aua ne i galo, e mulimuli mai lava le aso e vase ai le laina, e uma ai le avanoa o le alofa tunoa. Mea na fai mai ai Paulo i le Ekalesia i Roma, tatou te nonofo ea i le agasala ina ia faatele ai le alofa tunoa o le Atua, mai aua ne i faapea. Sister po o le aiga o le Atua, o le taimi lenei o le tapena, o le taimi o le faamamaina, o le taimi o le tuuina atu o lou ola i aao o le Atua, ina ia aoga lona alofa tunoa mo oe ma lau fanau. Faamatala e la tupu le patriaka o Tavita. Fai mai le faamatalaga a le Tusi o le Faisalamo, o Ieova o le alofa fua, ma le amiotonu ia o lo tatou Atua. E alofa mutimuti vale, e tausi e Ieova i e faigofie, sa vaivai au, ona faaola mai lea o ia ia te au. Tautino o le patriaka, o le Atua lea po o Ieova, o le alofa fua, e amiotonu, a o le Atua e alofa mutimuti vale. Na te tausi ia te oe, tausi ia te au. Le tatou uso aafia i faamai, le Atua na la e tausi ia te outou. Tausi i so o se tasi, leaga o le Atua e alofa mutimuti vale. Ua faaolaina la tatou, ona o le alofa tunoa o le Atua. A o le mea lona lua o le feau, i lou faaolataga ma lou faaolataga, e ala le faaolataga lea a le Atua i lona alofa tunoa i lou faatuatua, po o lou faatuatua. Fai mai o le mea na foai mai e le Atua, e le o se mea mai ia te i tatou. Silafia le aiga o le Atua. E i ai taimi e faalagolago ai le tagata ia te ia ma faapea ifo o lona malosi. A fuaga na fai mai ai le Tusi Paia ua faaolaina tatou i le faatuatua, ae le o se mea mai ia tatou, e mai le Atua. Se taimi mulimuli na e malamalama lea, le tio fai mai le aposetolo, e le ona o galuega ne i mitamita se tasi, ae ua faaolaina tatou through faith, e ala i le faatuatua. O le faatuatua e te talitonu ai i le Atua. O le faatuatua e te faalagolago ai i le Atua. Ae le o lou malosi, e le o lou poto, e le o lou mea na faia. O lo o i le tala i le feagaiga tuai, le toa o taua ma Mitiana, toa o Kitiona. Valaau le Atua e faaumatia Mitiana. Omai le nuu, fuli atoa ona ua filifili ma valaau nisi o e tau ma Mitiana. E vaai atu le Atua, oe, ola se toatele. 32,000. Fai atu loa ma le Atua ia Kiona, Kiona, te ona valaau i ai i e fefefe, o ai o matatau, toe foi. Toe foi o latou aiga. O ai fia fai sana faapoipoga, o ai fia faatau ni ona fanua, toe foi. E uma ae le foi le vaevaega o le valaau lea, toe 10,000. 22,000 na toe foi. A o le fuli lea na fuli mai ai o le autau o tagata faatuatua, o tagata o le Atua, e matautia le toatele. Mafuaaga na fai mai le Tusi Paia e ne mitamita i galuega. Leaga e toatele tagata, e toatele loa. Pei o le vaovaoga o le pulumakau le vaovaoina. Ae maua loa na o ia, matua le iloa po o le a le mea e oo i ai. Foi le fefe, foi faasili mea o le aiga, faasili mea e loto i ai. Toe fai atu le Atua na e toatele, ave i le vai. O e inu etoeto, aveese. O e inu fao, vavae. 1700 na inu fao, e pei o le paki la e fai i le vaitafe. Taotooto ai ma inuinu ai. Ae na o le 300 na inuinu e pei o le uli. Eto le vai ma vaai le fili. Tagata e tuu atu o latou ola i le Atua. Tou silafia, e faapena le taimi lenei ua tatou i ai. O le 22,000 lea, o le ata o le taua lea tatou te i ai i le faaleagaga. E tele tagata e omai i le taua, ae faasili mea o le aiga, faasili mea o le olaga. E fefe i mea e tulai mai. Vavae ese le 22 e le mafai ona faaolaina ai. Ave le vai, e o atu feinu, e pei o le faiga ai lea e o i ai. Ma e faapena, e tele tagata e o ese ma le Atua, ua atua le manava. O mea o le olaga, o mea e faasili le tagata. Le Atua ua lava le 300. O le tagata e tuuina atu o latou ola i le Atua, ola pe oti. Le tioa fai mai Paulo o le taulaga e ola, e paia ma malie. Le ata o le 300. O tagata la na e faaolaina i le taimi faaiu, o tagata e faatuatua i le Atua, o tagata e talitonu e au le Atua ma i latou. Silasila foi i le faamatalaga a le aposetolo tusi a Eperu, Eperu 11 fuaiupu e 6, a leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia, auā e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu, o lo o soifua o ia. O ia foi na te matuā tauia, o e matuā saili ia te ia. Faatuatua lea e te ola ai. E le o le faatuatua i lou malosi, e le o le faatuatua ina ua siitia oe e le Atua, a o le faatuatua e talitonu o la e soifua le Atua. O le vaega lona tolu o le lauga i le taeao nei, uso e, e le o galuega ne i e mitamita. Pei lava o le toa 32,000, 22,000 na omai le toatele, omai le vaai atu le tumu o le autao. E ina ua fai atu e toe foi tagata e faasili mea o le olaga, tagata e fefe oti, 22. E faapena le faamatalaga a le Tusi Paia i le taeao nei. E i ai tagata a o taumafai lona aiga, o le ola atoa e faamaoni ma faalagolago i le Atua. Ae siitia loa e le Atua ua faamanuia, amata loa ona faalua fesasi le finagalo o le Atua. Ua amata ona fai manatu, ua amata ona le talitonu ua fai lava ia. Na le fai mai le aposetolo, ne i mitamita se tasi i ana galuega. O le mea la ua le aoga le galuega e auauna ai i le Atua, leai. E le o le faalialia vale, e le o le galue ina ia iloa e tagata. Ae i ai le mea na call ai e le Atua tatou. Silasila le fuaiupu e 9, e le ona o galuega ne i mitamita se tasi. A o le faatuatua lea e fausia, e fausia i galuega lelei. Ia silasila la tatou i le faamatalaga a le Tusi Paia, Eperu lea mataupu, Efeso e 2 fuaiupu e 10. Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou ia Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua ina ia tatou savavali ai. Sister, tatou o le galuega a le Atua. Na fai e le Atua oe ma a'u, ma faaolaina tatou e le Atua, ia faia galuega lelei. Fia tausaga o e lotu. A o le valaau lea na valaau ai le Atua mo oe, ia fai galuega lelei. Mafuaaga lea na faaolaina ai tatou, ia faaolaina ai le lalolagi i galuega lelei tatou te faia. Fai galuega lelei. Leaga o tatou o le galuega a le Atua. O tatou ua faaolaina e le Atua. Aisea na faaolaina ai? Ia tatou savavali e fai galuega lelei mo le Atua. Faapei lau auaunaga, faapei lau galue. O e galue i galuega lelei. Galue i galuega lelei mo lou uso, galue mo galuega lelei mo le Ekalesia. Aemaise o le aiga o le Atua. O le feau lena a le Atua lenei taeao. Le Atua lea tatou te auauna, o le Atua alofa, o le Atua e agalelei. Lona alofa tunoa ua faaolaina ai tatou, e ala i le faatuatua ua aumai ia te oe. Faatuatua e te savali ai. E le ona o galuega ne i e mitamita ai, a o le faatuatua e fai ai galuega lelei. Galuega e auauna ai i le Atua ma le fiafia, e iloa ai e le lalolagi, o oe o le atalii o le Atua ua faaolaina. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao, ma ia i ai lona agalelei i feau ma galuega o lenei aso. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai au Afioga ua faamanatu mai ia i matou lau faaolataga matagofie e ala i lo matou faatuatua. E le ona o matou galuega ua fai ne i mitamita lava se tasi, ae o lou alofa tunoa ma galuega lelei na e faia mo i matou, ia matou ola ma galulue ai, e molimauina lou alofa ma lou agalelei. Faamanuia le Atua i le matou Ekalesia i ona tulaga tofi, mai lava i lau auauna taitai, seia oo lava i se toe tamatama. Le faagaloina nai o matou uso i Kuiniselani ma Kalifonia. Manatua i latou e tuuina atu i ou aao faamalolo, ia ma o ai lava se tasi o i ai le manaomia o lau afio i lenei aso, ia i ai lau faamalologa. Faamanuia le Atua i au auauna, taitai o Matagaluega ma le lavaloa o Matagaluega, seia oo lava i alo ma matou fanau. Faafetai Iesu i lou faafofoga mai, i lou lava suafa ua ole mo matou tatalo atu ai nei. Amene.